บัดนี้เป็นการสวดมนต์วันที่ 4 มีนาคม 2568 เป็นการสวดมนต์ครั้งที่ 61 ของข้าพเจ้านายอนุเกียรติ คำมหาพล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่ 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. บทที่ 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่ 3 บทกราบพระรัตนตรัย Taraṇaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ 4 บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ 5 บทสวด Tasāghoṇa pāṭha. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ 7 พุทธานุสติ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. บทที่ 8 ธรรมานุสติ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. บทที่ 9 สังฆานุสติ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. บทที่ 10 รัตนสูตร Yānīdha bhūpāsatthāni khuddāni vā yānīdha desaṃ tathāgataṃ bhāsitaṃ pahīnanto bhāsitaṃ bhummā sabbe amhe kalosamu ajjhoti āharantu caranti ye bhaddamārappalammantā vigacchanti vittaṃ idha vahaṃ āsakhesu ve ratanaṃ paṇītaṃ namo te tathāgatānaṃ idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Gilānaṃ vivigilānapaṇītaṃ gataṃ saṃvihante etena me kiñci idampi ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye buddhe parisuddhe sammāhena mayā nāti idhimā samāno vigacchanti idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha tathā parasatā ca honti saṅghassa sāvakā imāni mahabbutāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye parisuddhā mahapphalā nibbānānamhi patiṭṭhitā vagghena namā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Atikkāyo paccassosupanissayo ca bhūtassa vikkhiyo yaṃ sabbadassi ariyasavasati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni bhāvitante kampipāṇe sutāti pakitti hontu sabbaramatā ye bhāvitaṃ saṅghare ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mahāsamaṇā mahāsappāṇā mahādhammā jahānatā vasanti sakkhitti vecca sabbaṃ abhiññāya cakkhumā tato abhikkāmuṃ iraṃ ce paṇītaṃ asakka suvatthi hotu. Kiccā so kapping kappitarūpakaṃ kāyena vācā appaso tañca vasu sabbadā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yā kho bāhie kho gāmā passaṃ khīme paṭhavippabhāraṃ adesayi nibbānānaṃ paramānāya hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanaṃ varañño anuttaro anuttaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ khīṇaṃ sampatti tadavasataṃ avuttam khīṇā dīpā vayam dīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yāni bhummā sassāni khuddāni vā yāntalikkhe tathāgataṃ devamanussānaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yāni bhummā sassāni khuddāni vā yāntalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ yāni bhummā sassāni khuddāni vā yāntalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ hotu. บทที่ 11 อาภาพิปริบทย่อ Sabbarogavinimutto sabbabyādhimutto sabbāntaranto nibbutiṃ sabbamaṃ sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanto sukhaṃ balaṃ. บทที่ 12 อธิปติยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhū āmantituṃ cakkhū idaṃ cakkhū sabbasotā diṭṭho ca me cakkhū sabbaṃ paññā passanti veditabbaṃ sutavā dassitavā paṭṭhappassatavā kāpi hīnaṃ kena āditaṃ hitaṃ rakkheyya namo hīnā hitaṃ cūḷāmaṇi so paccaññā passanti veditabbaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā dukkhaṃ vā tāpi hitaṃ kena āditaṃ hitaṃ cūḷāmaṇi so kiñci parivedesi domasehi vāyāsehi hitāti vadāmi. Ghanaṃ āditaṃ ghanassidhaṃ ghanaviññāṇaṃ āditaṃ ghanasaṃyuttaṃ ghanapaññā passanti veditabbaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā dukkhaṃ vā tāpi cūḷāmaṇi so kiñci parivedesi domasehi vāyāsehi hitāti vadāmi. Jivhā rasā jivhā āditaṃ sabbaso jivhā sabbapaññā passanti veditabbaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā dukkhaṃ vā cūḷāmaṇi so kiñci parivedesi domasehi vāyāsehi hitāti vadāmi. Kāyo ādito kāyasamphassā kāyaviññāṇaṃ āditaṃ kāyasappaso ca paññā passanti veditabbaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā dukkhaṃ vā tāpi kena āditaṃ moho hīnaṃ moho āditaṃ cūḷāmaṇi so kiñci parivedesi domasehi vāyāsehi hitāti vadāmi. Mano āditaṃ dhammā āditā Mano pasūcapitaṃ yena so paccayā uppajjati vivudhaṃ sukhaṃ dukkhamadukkhamanubrūhaye vatappamāde hitaṃ tena hitaṃ hitaṃ rakkhaṃ dhammo ariyānaṃ hitaṃ saramāni sotthiṃ appaṭivijjhanti somasaṃ upāyāsayaṃ tiṭṭhanti vadāmi. Evampassaṃ bhikkhave sabbasaṅkuppo nikkhopi nibbindati nibbindati cakkhuviññāṇepi nibbindati cakkhusamphassāpi nibbindati cakkhusamphassapaccayañca uppajjati vivudhaṃ sukhaṃ dukkhamadukkhamasukhaṃ vatappamāde hitaṃ tena hitaṃ tena hitaṃ sukhaṃ matasukhamāti matasukhaṃ idampi nibbindati rūpasmiṃpi nibbindati phoṭṭhabbaviññāṇepi nibbindati phoṭṭhabbasamphassāpi nibbindati phoṭṭhabbasamphassapaccayañca uppajjati vivudhaṃ sukhaṃ dukkhamadukkhamasukhampi nibbindati gandhasmiṃpi nibbindati gandhesupi nibbindati gandhaviññāṇepi nibbindati gandhasamphassapaccayañca gandhasamphassapaccayañca uppajjati vivudhaṃ sukhaṃ dukkhamadukkhamasukhaṃ rasasmiṃpi nibbindati jivhāyapi nibbindati jivhāya nibbindati jivhāsamphassāpi nibbindati jivhāpaccayā uppajjati vivudhaṃ sukhaṃ dukkhamadukkhamasukhaṃ tasmiṃpi nibbindati kāyasmiṃpi nibbindati phoṭṭhabbesupi nibbindati kāyaviññāṇepi nibbindati kāyasamphassāpi nibbindati yampidaṃ kāyasamphassapaccayañca uppajjati vivudhaṃ sukhaṃ dukkhamadukkhamasukhaṃ tasmiṃpi nibbindati manasmiṃpi nibbindati dhammesupi nibbindati manoviññāṇepi manosamphassepi nibbindati yampidaṃ manosamphassapaccayā uppajjati vivudhaṃ sukhaṃ dukkhamadukkhamasukhaṃ tasmiṃpi nibbindati. Khippaṃ vītarāgavimuttasmiṃ vimuttānaṃ hoti visuddhacakkhū. Khīṇaṃ kataṃ karaṇīyaṃ panāna hitāyāti. Katighānāma so bhagavā aṭṭhamānā bhikkhū idaṃ abhinanduṃ. Imañca pe khaṇaṃ kāyasmiṃ manetassa anupādāya āsave vimucciṃsūti. 43. Ārakkhanasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati pahīnā migadāye. Tatra kho bhikkhū āmantesi. Rūpaṃ anantā rūpaṃ hi bhikkhave anantā saṃvatteyya labbhati rūpaṃ me hoti asamā ca kho bhikkhave anantā asamā saṃvattati labbhati evaṃ me rūpaṃ hoti evaṃ me rūpaṃ hosīti vedanā vedanā cittaṃ bhikkhave anantā nānāvidaṃ saṃvatteyya labbhati vedanā evaṃ me hoti vedanā asamā ca bhikkhave anantā nānāvidaṃ saṃvatteyya labbhati vedane evaṃ me hoti evaṃ me vedanā hosīti saññā anantā saññāhitaṃ bhikkhave anantā nānāvidaṃ saṃvatteyya labbhati saññā evaṃ me hoti saññā evaṃ me asamā ca kho saññā anantā saññā saṃvattati labbhati saññā evaṃ me saññā hoti evaṃ me saññā anantā hitaṃ bhikkhave abhisaṅkhata saṅkhārā saṃvatteyyuṃ labbhati saṅkhārā evaṃ me saṅkhārā hoti evaṃ me saṅkhārā hosīti asamā ca kho bhikkhave saṅkhārā anantā saṅkhārā saṃvattati labbhati saṅkhārā evaṃ me hoti saṅkhārā evaṃ me saṅkhārā hosīti viññāṇaṃ anantā viññāṇahitaṃ bhikkhave na viññāṇaṃ saṃvatteyya labbhati viññāṇaṃ evaṃ me anantā asamā viññāṇaṃ hosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vate viññāṇaṃ niccaṃ dukkhaṃ vata dukkhaṃ vate viññāṇaṃ niccaṃ kallaṃ abhasutaṃ etaṃ eso bhadanteti lohitaṃ vate. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave niccaṃ vate niccaṃ vate viññāṇaṃ niccaṃ dukkhaṃ vata dukkhaṃ vate viññāṇaṃ niccaṃ kallaṃ abhasutaṃ etaṃ eso bhadanteti lohitaṃ vate. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saññā niccā vate aniccā vate viññāṇaṃ niccaṃ dukkhaṃ vata dukkhaṃ vate viññāṇaṃ niccaṃ kallaṃ abhasutaṃ etaṃ eso bhadanteti lohitaṃ vate. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saṅkhārā niccā vate aniccā vate viññāṇaṃ niccaṃ dukkhaṃ vata vate viññāṇaṃ niccaṃ kallaṃ abhasutaṃ etaṃ eso bhadanteti lohitaṃ vate. Taṃ kiṃ bhikkhave tiṇṇannaṃ niccaṃ vate aniccaṃ vate viññāṇaṃ niccaṃ dukkhaṃ vata vate viññāṇaṃ niccaṃ kallaṃ abhasutaṃ etaṃ eso bhadanteti lohitaṃ vate. Tathāpi bhikkhave ruccaṃ atikkanaṃ yutpannaṃ yadā vā bahiddhā vā kalyāṇakā sukhumā vā yañcūre saṃyutte rūpaṃ eso bhadanteti lohitaṃ vate. Sammappaññāya daṭṭhabbaṃ yaṅkiñci vedanā yutpannā yadā vā bahiddhā vā kalyāṇakā sukhumā vā hīnā yañcūre santike vā sambhataṃ eso bhadanteti lohitaṃ vate. Sammappaññāya daṭṭhabbaṃ yaṅkiñci saññā atikkanaṃ yutpannā yadā vā bahiddhā vā kalyāṇakā sukhumā vā yañcūre santike vā samphassānaṃ etaṃ eso bhadanteti lohitaṃ vate. Sammappaññāya āyasmatabbaṃ yaṅkiñci saṅkhārā atikkanaṃ yutpannā yadā vā bahiddhā vā kalyāṇakā sukhumā vā devā kalyāṇakā sukhumā hīnā vā yañcūre santike vā sabbe saṅkhārā etaṃ eso bhadanteti lohitaṃ vate. Sammappaññāya daṭṭhabbaṃ yaṅkiñci vedanā atikkanaṃ yutpannā yadā vā bahiddhā vā kalyāṇakā sukhumā vā yañcūre santike vā etaṃ eso bhadanteti lohitaṃ vate. Sammappaññāya daṭṭhabbaṃ yampidaṃ bhikkhave sukhavivasako rūpasmiṃpi nibbindati saññāyapi nibbindati saññāviññāṇepi nibbindati. Bhikkhā vimuccatasmiṃ hīno vusitaṃ cakkhānaṃ karaṇīyaṃ aññāti paṭighātāya āyasmato asamatā karonto abhinanduṃ. Imañca pana pañcavaggiyaṃ bhikkhū pahīnā vimucciṃsūti. บทที่ 14 บทสวดมหาสูตรบท Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati vihāre mahatā bhikkhusatehi sabbeheva ārahehi. Sannayhikaruḷātūhi cittassaṃvācāya yepi āyasmanti hoti bhagavatā saṅghañca bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakā modatu atha kho sakkesu viharati vihāre mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ bhagavanto saha bhikkhusaṅghañca. Mayañpi bhagavate kinnughaṇḍukaṃ upakappayitva pañcavaggiye pañcabhāsāyamāti. Atha kho tā therā seyyathāppaṭimanā puriso sammiñjitaṃ pāṇinā taṃ abhisameyyāti. Evaṃ me sutaṃ. Tesu arahanto bhagavato pāturahaṃsu. Bhagavatā bhagavato bhikkhū ekamantaṃ ṭhānaṃ sugihikato ekadā devakāto santike āgatamhāsi. Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammaṃ saṅghañca paṭisaṅkhāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ āgatamhāsi. Bhagavatā kho bhagavā imaṃ dhammaṃ saṅghañca paṭisaṅkhāti. Iti rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Imaṃ devā avoca mamme jāteyya suṇāsusu nāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci bhūtaṃ dassesi na gamissanti, vayabhūmiṃ anupubbasinnaṃ parissantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantayi: Yena bhikkhave lokadhātūsu devatā sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Ye ca bhikkhave ahesuṃ atītamanukassāyuṃ samānāmanuggāhiyuṃ, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, ye ca bhikkhave anāgatamanukassāyuṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, sādhu maccatto gāyissāmi. Iti kho accāyuṃ bhagavā etamaddavā Sīsokamāsāmi yasavā kesikā sappāṇā patiṭṭhā mayhaṃ osatha malīnā brahmano sambuddho uttamamanusā vippasannamanāvilā pañño vijitassavā pubbe anavajjattittavo. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo ye chidāni sutvā buddhassa sāsanaṃ tiyyo yānaṃ iddhūpadesavidhinā appeke satamaddakkhuṃ sattariṃ santike mahāsataṃ ujukamakaṃ appeke satamaddakkhuṃ bhiyyo sattariṃ abhiṇhumāno cakkavāḷesu. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo ye kamaṃ bhikkhūnaṃ anupassako appeke vacchakāyakāhā kapilavatthavā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete sattasahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati gandhaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati gandhaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati gandhaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā purimaṃ disaṃ rājā virūḷho pacchime virūpakkho uttare uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā sabbā khaggaṃ aviruḷhiko payirupāsati āgū vaṇṇavanto viruḷhako caturo dhammaṃ āsuṃ ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca mañño ca devasāsati ca kaṇhako naḷo rājā āgū pañcasikho timbarū ca sakā ca ye ca rājāno gandhabbā saha rājubhi modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Nāgā supaṇṇā nāgā veṭeṭṭhakā ca āgū pāṇinyakkhattā saha rājubhi yāmunā dhataraṭṭhakā ca āgū nāgā yasassino erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū vehāyasā te vanamajjhapattā suddhā vivarākarattā nāgarāja sambuddho nimmānaratī hitvā ubhāsuṃ āsabhaṇṭhānaṃ sambuddho paccekavasavattī suddhāvāsī devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Therāni ca mahātherā sattā gambhīrakkhakā parisukkhī mahānāmucciṃ sahassaṃ abhikkāmuṃ sabbarogavinimuttānaṃ hitvā parisānaṃ katvāna bhaddekarattā sammodamānā bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā devā ca somo ca saha mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca ummāpupphanibhāsino candamā surisā devā sahamāgū purakkhitā āgū mārasenā seṭṭho sopāga samitiṃ vanaṃ. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āgū nābhasā devā ummāpupphanibhāsino chandamā candamā jotiraso āgū āgū vanavasino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Mahāsamaṇā mahāsamaṇā āgū āgū paramāsutikā mānavā devā uttamasenā paramākā devāsino devakāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā parisāsino paccino tisikā vasatikā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhino lambitakā lāmaseṭṭhā nimmānaratā āgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sattariṃ kāyā sabbe nānattavaṇṇino gandhabbā hāraññā yasassino phummā candano kāmaseṭṭho nāgā kaṭṭhakā sitaṃ subrahmā paramatto ca puttāpi tassa naṃ kumāro tisso sopāga samitiṃ vanaṃ. Sabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimantāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccassosuṃ āgañchuṃ āgū sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha bhaṇṇatha kaṇhasenaṃ pāthamāvoca dvītiṃ. Uddiṭṭhā mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi kaṇhassa kheṭaṃ. Yāmunā megho vijuḷo sopāga samitiṃ vanaṃ. Sambuddho sabrahmajātiṃ sabbā cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ abhiññāya jiva bhayātītaṃ. Saññatto sā bhūtehi sāvakāyikāni suttāti. บทที่ 5 มงคลจักรวาลใหญ่ Sirīmato te siddhimahakāruṇānimmittapaññāsaṅkhātarānimittassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa devalakkhaṇānubhāvena hatthayānubhāvena sattānubhāvena sabbasīyānubhāvena ketumālānubhāvena paranimmittānubhāvena uparanimmittasāsaparamatthapānubhāvena jināsavapaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena iddhibadānubhāvena aṭṭhaviriyānubhāvena abhiññāsampādiññānasamaññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhāsamparinijjhānānubhāvena mucciṃ tuyhaṃ sabbarogo vināsamentu. Sabbītiyo vivajjantu sabbaantarāyā santu sabbantapaññā tuyhaṃ dīghāyuko tuyhaṃ sadā bhavissantu sabbasaṅgallo hotu sabbadā. Sabbapattaggāmuttaraṃ rakkhantu devakāyā tuyhaṃ rakkhantu bhāvantu sakkalā rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sakkalā rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sakkalā rakkhantu sabbadevatā saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattaṃ yakkhabhūtaṃ gahetvā nānāviddhānaṃ sabbaṃ hantvā tesaṃ upaddavaṃ. Nakkhattaṃ yakkhabhūtaṃ gahetvā nānāsānubhāvena hantvā tesaṃ upaddavaṃ. Nakkhattaṃ yakkhabhūtaṃ gahetvā nānāsānubhāvena hantvā tesaṃ upaddavaṃ. บทที่ 16 คาถา Paṭiggaṇhānaṃ. Nakkhattaṃ บุคคลไม่ควรกำหนัดสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītaṃ anāgataṃ สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นล่วงไปแล้ว สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันมาไม่ถึง Paccuppanno dhammo ca dasseti asaṃhiraṃ vividhā pāṇino. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมย่อมไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งๆ ให้บังเกิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko paññāmaddasu. ควรทำความเพียรในวันนี้แหละ ใครเล่าความตายในวันพรุ่ง Na no hi saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ arahanto samādiṭṭhiṃ khippamanāvilo tañca sabbaṃ abhisamecca. พระมุนีผู้สงบด้วยเรื่องบุคคลปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แล บทที่ 17 อภิปปัชชาติ Dhammo hi kataṃ anatīto. เรามีความแก่ธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Jarādhammo hi maraṇaṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammo hi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehipehi avibbhāvo vippaṇāmo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะล่วงเลยพลัดพรากของเจ้าของอยู่จะทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นข้า Karissāmi kammaṃ paṭicchadāyo. เราจะทำกรรมอันใดไว้ บุญและบาปนี้เป็นอันยาก คือว่าจะล่วงละพ้นกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆ วันเทอญ บทที่ 18 พรหมวิหารภาวนา เมตตา Idaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ isipatane migadāye. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhave bhikkhave bhikkhū pañcasatto bhagavā bhikkhave mettā bhikkhave cetovimuttidhātuṃ brahmalokāya yānikatāya vatthukatāya yadidaṃ parinibbānāya sammappaṭikaṅkhāya ekadā paṭikaṅkhā katame dīgharattī pasupādo uppajjati pāṇabhūtatapasati manussā bhiyyo hoti manussānaṃ bhiyyo hoti devatā rakkhanti dīgharattaṃ khemiyamāraṃ sabbaṃ samādiṭṭhī devānusampanno kālaṃ katvāna pañcasatto brahmalokā hoti. Mettā bhikkhave cetovimuttiyā sevaṃ brahmalokāya yānikatāya vatthukatāya yadidaṃ parinibbānāya sammappaṭikaṅkhāya imehi dīgharattī paṭikaṅkhā. Disā bhavanā mettā cetovimutti disā bhavanā mettā cetovimutti disā bhavanā mettā cetovimutti disā bhavanā mettā cetovimutti aṭṭhārāhi disā bhavanā mettā cetovimutti aṭṭhārāhi disā bhavanā mettā cetovimutti aṭṭhārāhi disā bhavanā mettā cetovimutti disā bhavanā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dhammā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā abyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi pañcakārāni disā bhavanā mettā cetovimutti. Katamehi disā bhavanā mettā cetovimutti. Sabbe itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe santiyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi pañcakārāni disā bhavanā mettā cetovimutti. Katamehi disā bhavanā mettā cetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe antarāyā pāṇā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe antarāya disāya bhūtā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya dakkhiṇāya puggalā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe hatthamāya disāya puggalā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya atthā abyāpannā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya atthā abyāpannā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya atthā abyāpannā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya atthā abyāpannā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya atthā abyāpannā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya atthā abyāpannā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya atthā abyāpannā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya atthā abyāpannā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya atthā abyāpannā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya itthiyo verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya itthiyo verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya itthiyo verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya itthiyo verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya itthiyo verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya itthiyo verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya itthiyo verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya itthiyo verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya itthiyo verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya itthiyo verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya purisā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā verā abyāpajjhā pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi saṅghārehi disāphāṇā mettācero sabbesāṃ bhikkhūnaṃ chetvā bhikkhānaṃ upakkhaṭaṃ chetvā pañcasaṃ chetvā paṭṭhākkhare dānaṃ paccayā nāsasītvā āyasvā sabbe sattā verino hontu dukkhino hontu dukkhino ghatā hontu upāyāsakatā. Imehi saṅghārehi sabbe mettādhammaṃ katantaṃ cetovimuttiparittaṃ hontu. Cetovimutti mettā cetovimutti mettā brahmavihāranītā. บทที่ 19 เทวตาสยนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu yaṅkiñci aññaññaṃ amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ devamanussappuññasampadaṃ. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā sabbapāṇino hontu gaccantā devagatāyā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. อานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่อสมบูรณ์แล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตา ยอดเจดีย์ ยอดสุธี เหรียญ และพวงไป ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สถิตตั้งขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสถิตทุกประการเทอญ